Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi an'ama alaina bi ni'matil imani wal islam. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Wa qala ta'ala, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad, wattaqullaha, innallaha khabirum bima ta'malun. Sadaqallahul aliyyul azim wa ballaga rasulun nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidina wasy syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Ikhwal muslimin wal muslimat, sidang jamaah maghrib yang dirahmati Allah. Alhamdulillah, marilah kita memanjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena ri lalenna iye wettue, pada engka manamuki pada hadere, papole okoritu siddi pakkasiwiang, iyanaritu sempajang berejama magaribitta. Mamuare Puang Allah Ta'ala, engka ritu napalliccu-liccuaki appalanna pakkasiwiatta, nato pada engka lolongangngi aupakangnge ri lino, makkutoro pemeng asalamakengnge matti ri ahera, insyaallah. Selawat dan taslim atas junjungan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi yang keyala kecoro sukku ri lalenna atuo-tuongetta ri lino iye. Sininna umma salama labbi engki hadir. Makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man ahana khamsa, khasira khamsa." Siapa yang meremehkan lima sesuatu, maka dia akan rugi lima sesuatu. Awalnya yang pertama naseng Nabitta, "Man istakhaffa bil ulama khasira biddin, khasira din." Siapa yang meremehkan ulama, maka rugi agamanya. Ulama itu, al ulama warasatul anbiya. Ulama itu adalah pewaris nabi. Ulama itu bisa dijadikan teladan, bisa dijadikan contoh. Apa engka tu tau pintar memberi contoh, tetapi tidak bisa jadi contoh. Bisa memberi petunjuk, tapi tidak bisa jadi petunjuk. Artinya, macca mupawi ko tauwe, tapi belum tentu engkana ko ri alena. Biasa tau makkeda, macca makkeda, "Iya ko akkoe baca, iya, akko appalanna, akko wassele'na. Nigi-nigi baca iye, mappakko keadaanna, mappakko keadaanna." Tapi belum tentu sesuai keadaanna to engkae mappau. Itu nakkedana gurutta makkeda, aja mattangngari to mabbicarae, tapi attangngari ero anu engkena bicara. Apa aja kamma idi nonroi barakka, wedding jaji anu nappagguruangnge cocok ko ri aleta, tapi belum tentu cocok ko ri alena. Biasa engka tau macca mappagguruangngi asugirengnge, tapi belum tentu sogi alena. Tetapi wedding mato yengkali, wedding mato yala iyaro nappagguruang aja kamma idi dewa sicoco, idi nonri barakka, bisa saja seperti itu. Jaji aja takkada, weh, macca bawang mi alena paui, na alena de nakkua. Macca bawang mi alena paui, na alena de na. Gangkanna biasa tauwe, okkoniro na makurang teppa tauwe. Biasa makurang teppa, apalagi narekko nissengngi keadaanna iyaro tau engkae mappau, biasa de nala akkalanna dan sebagainya. Padahal makkeda gurutta, biasa tu wedding jaji, de naidi paui, de naidi, de nabarakkaki ri aleta, tapi iyaro anu engkae pau nabarakkaki tau engkae podang, bisa saja seperti itu. Ya. Engka nengka siddi waccarama, podangngi okkoro makkedaka, niga tau de namelo natoa namo. Ke baca ko ciaki natoa namo. Jadi aga ribaca, iyaro tauwe de nengka nangaji, bisa mabbacae de. Podai maka digi-digi baca makkeda, "Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama wa huwas samiul alim." Nah, nappa naniakai nala pabbura namo, insya Allah de natoi namo. Iyaro tauwero de sanissa bacai, tapi naniakai makkeda, agi-agi nabaca matu ero ustaz ero, pabbarakkakeng ri aleku. Iya to pura baca, iya to nasussuang maneng ri alena, weh, mabbarakka oleh okko alena, apa iko lawi ronda, de nengka napake paddumpu namo. Memmet tinrona iya sibuanna, de nengka, de natinro nataro namo. Iya alena memmet tinrona, gangkanni pulang, "Diji kapang natokko namo iko?" Ka de, magi no de natokko namo ka? De kampung ni mattarawe ni riolo kada. Ka de, oh, de metto mi kali ero engka paddissengeng napau ustaz si makkada. Nigi-nigi baca iye, de natoi namo. Nake pagguru kapala kada. De wissengi ka. Agi ya, biasa kada de wissengi na. Namakkada engka baca. Ipi ko bicarana nau dinaka nabarakkaki ko? Makkeda upaumi makkeda, agi-agi matu nabaca ri ustaz ero, pabbarakkakeng engke ri aleku. Purana nabaca nasta puasa ko ri aleku, iya mani ro, iya ro bawa cicang ero. Jaji itu paddoangengnge, parissengengnge tergantung dari keyakinan. Agi-agi nayakini, insya Allah, mabbarakka ri aleta. Tetapi namu maga lampena bacata, iko de nayakini, muji de to nayakini, ai. Iko engka tau maka cocoba gare, ai de nabbarakka itu. Ai iko coba-coba berarti tidak terlalu yakin. Pagguru makkeda, iko loko mammeng, iko loko jala, mubaca makkeda, "Idza ramaita wa ma ramaita iz ramaita walakinnallaha rama," insyaallah make ga bale runtu. Assalang kamu bale ko ronrongnge. Iya meni diga bale loloko diga balena. Iko kamu bale insyaallah ke runtu. Sekali naloi jala, tappa makke cocobai gare. Makkanre ga. Ai, de nakkanre apa? De nayakin apa? Mimi coba-cobai. Iya paddissengengnge, de no diragu. Kapan kita ragu? Kurangnya barakkana. Pada mai sempajangnge, de nawedding tamassempajang ri gongkanna ragu. Kai tarima mo gajero? Ai, de kapang le tarima. Upanda-upanda nangka ri atitta maka de kapang le tarima. Pammula pemeng sempajang tapa. Idi lagi maka de natarima. Apalagi Puang Allah Ta'ala. Makanya, ko tamassempajang, ko tamappigau, kita yakini apa yang kita lakukan itu benar, itu baik menurut pendapat kita. Sehingga, insya Allah, nabbarakkaki kero paddissengeng. Jadi ulama beda dengan orang pintar. Mega tau macca, tapi tidak dikatakan ulama. Ulama hampir sama dengan perilaku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pada Nabitta makkeda, "Al ulama warasatul anbiya." Ulama itu pewaris dari Nabi. Apa yang dilakukan oleh Nabi, dia lakukan seperti itu juga. Nah, kenapa dikatakan Siapa yang meremehkan ulama, maka rugi agamanya. Agama itu artinya aturan. Ye kongka tau degaga agamana, berarti degaga aturanna. To engka agamana, to engka atoronna, to engka ade'na, to engka ampe-ampena. Sehingga malebbiki di rupa tauwe nasaba engka agamata. Yeko degaga agamana tauwe, teddengngi alebbirengnge ri alena. Akkitaki gare olokoloe. Iya olokoloe tu de nasipakalebbi, de nasihargaiang. Aga sabana? Apa degaga agamana. Degaga aturanna. Yapi di rupa tau engka aturatta, mode ne palla, iko engka koro lampu merah, mesti leppaki. Apa ipaham makkeda iko lampu merah, leppangi tauwe. Iko lampu hijau, jokkai tauwe. Iko lampu kuning, hati-hati. Tapi ko olokolo gare pakeang lampu merah, tana mattikka. Apa degaga aturanna? Tetapi dari kolo-kolo pura nipalla, de naolai itu. Iya kongka tau pura nipalla aga kena ola mopi. Bal hum adall, lebbi matuna naiya olokoloe. Jadi nassabari ti di rupa tau na to matuna, idi matona polai. Nassabari na to malebbi, idi matona polai. Kapan kita mematuhi aturan, mematuhi perintah agama, insya Allah malebbiki nasaba iyaro parentah engke ipapole, parentah pole ri Puang Allah Ta'ala, makkutoro pemeng pole ri surona. Jadi ko meki salama, dua, akkatenni massaki lao ri ada-adanna Puang Allah Ta'ala, makkutoro pemeng akkatenni massaki lao ri ada-adanna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insya Allah, ko iyaro dua maladde bakari, engkaki salama, baik ri laleng atuo-tuongeng linota, makkutoro pemeng atuo-tuongeng akhirata. Yang kedua, siapa yang meremehkan umara, maka rugi dunianya. Man istahaffa bil umara khasira dunia. Siapa yang meremehkan pemerintah, maka rugi dunianya. Pa iyatu pemerintata alena matoroi ilalenna atuo-tuongeng linota. Kapan kita jauh dari pemerintah, biasa makurang barakka ri atuo-tuongeng linota. Pa iko alena makkeda mappakkue, bisa saja. Biasa ko Pinrang, Bupatinna Pinrang Andi Nawir, mabbuai masigi, degaga kampong okkoro, dega mega masigi sidappena. Makkedaka, wedding mogaro engka matu toi laleng masigi te, makkega masigi sidappena. Aga naseng Pak Bupati makkeda, iyatu bupatie wakkele pole ri Puangnge. Bettuanna ko alena makkeda, magampang tau e kedo. Sakalina jaji ro masigie, instruksikangngi okko masyarakat, okko aparatna makkeda, sininna iya maneng pakewe de dicella, baik motoro makkutoro pemeng oto, okko maneng ko Masigi Al Munawwir massempajang. Wai, degaga to dinala. Sininna pabbita tu yala motoro'na, makkega naseng to melo mammotoro cella, makkega to mammotoro didi bolo, didi cella. Jadi kucia ko lao naseng alami to otoe, alami to motoroe. Nele to melo lo massempajang. Manengka naseng tau, addecengenna isuroangngi, namaka kuttu pigaui. Maka naro ko addecengenna tauwe. Deceng ri alena lagi isuroangngi, namaka kuttu pigaui. Apalagi narekko decenna tauwe. Gangkanna wettiro wi tuli panno masigi. Apa? Pemerintah. Bahkan biasa toko kantore makkeda, nigi-nigi naseng de lo abbere jama ko masigie, cata yasenna. Mitau tiko cata apa ipelettegai maka bela. Gangkanna wi, apa itu pammulanna, yasengnge ipakku memang paro narekko pertamai supaya ada motivasi. Iko sudah terbiasa ni tauwe, dena namawatang isuro munrie. Iko bungai, memang ipassa-passa cini pa iya borang atura pikku carana nawedding mega. Kapura masiga pole mattarawe, degaga tau massu siddimo. Makkeda kasi anrekang ko kue mattarawe tauwe, Makkeda koro imangnge, 20 rakanna. Wai. Narua sekalina meka mite makkeda kira-kira ko sigie, iya pe degaga tau massu, apa kira muncul kapang bacana imangnge. Makanjai kapang suarana imangnge. Sekalina mappasempajangi imangnge, makkeda mi batena mappassempajang. Alhamdulillah, we, we, acakkarudu to mengkalinga. Magi natahang te monro, degaga to dia, degaga to massu cidi mo. Naruani rakanna degaga to kira-kira. Iya biasana ko aruai rakanna, ko 20 rakanna, makkurang ladde to monro. Iya ko lettu 20 rakanna degaga to massu. Ternyata witai, oh, iyampe degaga to massu, pura maneng ilaca pintunna masigie. Ilaca maccanne. Upodangi Puang Imang, magi ilaca pintunna masigie Puang Imang. Makkeda iya naseng nelaca, gangkami limangngesso. Iya ko naliwani naseng limangngesso, iya bukkani. Magi na gangka limangngesso, supaya terbiasai. Iko sudah terbiasa di nassu tauwe, iya motu de na nelaca, de to na massu. Lele bulu tellele abiasang, lele mutu abiasang, abiasang pappalele. Jadi kalau kita sudah terbiasa, de'na namawatang ipigau. Pada di lo massapari, de tu gaga watanna ipigau, de gaga watanna tajokka, mo mabela, mo maga. Aga sabana apa? Engke pappujie sudah terbiasa. Tapi coba gare narekko nappaki. Ko malampe toni bacana paccaramae. Makega melo ipigau. Kai engka biasa makkeda, nalla bawakki jessa di kota lo massapari. Makega melo agaga ipigau, de na jaji. Aga sabana apa? Mattoe pappujitta saliwenna riolo sapari daripada loki massapari. Tapi coba gare narekko mattoe pappujitta riasengnge massapari, ipabbuassewa atie. De metto gaga nacinnata jokka laingnge. Magi tana, magi, magi. De, de. Ko metto mi riakkattai, gangkanna terasa nyamang, nikmat. Kemana? Pa iyapa tu agagena manyameng ipapole, iko nonroiki rasa cinta. Iko cinta, iko ipuji agagae, itu gaga mawatang. Tapi ri sesena tau de namappuji, mawatang napigau. Narimakkuanro dibiasakan. Pabbiasai. Pabbiasai le mabbere jama, pabbiasai le massidekka, pabbiasai. Sudah, kalau sudah terbiasa, majani seddi ko laloi cilingangnge na de tamassumbang. Majani seddi narekko agi-agi terbiasa. Tegare tana nasaparitta iye. Nasaba pada meloki mappigau deceng, gangkanna trio. Ko pura si makkalle-kalle, mawalla-walla si makkumo nara mawalla ladda. Itu nangka namate. Tetapi uppanna-uppanna na pada makkanaki, ai, podona talao cedde mi tau. Iye na pada makkanaki podona talao. Cappuni, de gaga tau. Tetapi narekko pada ambisiki pada melo lao, gangkanna maega. Magi na make ga tau mabbokku Masjidil Haram, oko agasanna Hajar Aswad, apa pada makilla-killa tau melo. Melo maneng tau, melo maneng tau. Gangkanna silulu tauwe, apa engkai cinnae ri sini. Jadi sininna tomatoa bikin ke, sila semua bikin ke hadir. Mudah-mudahan kita semua yang hadir ini senantiasa mencintai kebaikan. Yeko deceng maladde ipoji, tajenni pamale'na iyanaritu suruga. Apa de gaga nassabari talolongeng deceng, sangadinna polokko rasa ada kecintaan di dalam hati kita semua. Tetapi narekko teddeng iyaro yasengnge pappoji, mawatang tipigau ri yasengnge aga-aga. Mawatang. Onri pi ero teppa e. Biasa engka tau makkedai, "Podona taje lao, Pak, de nirisseng, de nirisseng." Oi, iya ko de'pa napigau natapatturennu, tambah de nagaga. Tetapi narekko tamappigau jolo, makkeda gurutta, lebbireng mui mappigau nasala daripada de tamappigau na de nasala. Iya ko tamappigau nasala, engkana tu wedding lerekeng. Tapi ko de tamappigau na de nasala, de gaga rekeng. Apa de gaga pigau? Iko mangajiki nengka sala, engkana tirekeng. Massempajaki nengka sala, engkana tirekeng. Apa de gaga tau makkeda, mappammula pammulanna, lettu cappana, sempajana husu matteru, pasti engka-engka nalalai dalam satu saat. Makkutoro pemeng lainna. Narimakkuannanaro, lari paimana, jangan kita bosan melaksanakan suatu kebaikan. Pak, de tu gaga lolongengngi sangadinna pada aleta. De gaga runtui anu engke pada ipapole, sangadinna pada aleta mato. Wa an laisa lil insani illa ma sa'a. De nalo tassiddi sangadinna anu puremi nakkeresoi. Jaji aga pura yakkeresoi tu tilolong. Iko de gaga pura yakkeresoi, aga kira-kira belolongeng. Rimakkuannanaro, perbanyaklah ibadah. Iya. Makkedai Nabitta, "Jumudul aini wa qaswatul qalbi." Kekeringan air mata disebabkan karena kerasnya hati. Iko engka tu tau de nengka naterri-terri matanna, de nengka namassi nyawana, to makeddo ati itu. To makeddo ati. To de namelo tarima sarang, de namelo tarima pangaja, de namelo mengkalinga ada. Ri alena minasa tongeng. Nah, itu siddi tanra to makeddo ati. Muwata tu pangajari to makeddo ati, apa de namelo tama yakkalanna. Aga sabari nawedding makeddo ati tauwe? Wa kasratul qalbi min kasrati dzunub. Kerasnya hati disebabkan karena banyaknya dosa. Wa kasratu dzunub min nisyanil mauti. Banyaknya dosa karena lupa kepada mati. Iya, kellupai riasengnge amatiang, biasa tu napigau maneng sininna nacinnai tauwe. Tapi ko tori maringaramu makkeda mate ji tauwe, isalai manammu iye, jadi manammu iye, de nonreki rasa kebanggaan. De nonreki aga senna, sombong, rasa sombong. De tasombong ri lalenna atuo-tuongeng linota. Tetapi narekko turiasengngi aleta, iyanatu biasa sombong tauwe. Riasengngi aleta macca, riasengngi aleta punggawa, itu riasengngi aleta biasa takkalupaki ri araja akuasanna Puang Allah Ta'ala. Magi doni mappakkoro takkalupaki riasengngi amatiang. Magi doni te takkalupa riasengngi amatiang? Makkeda, nassabari te takkalupa riasengngi amatiang, mega nawa-nawa. Seandainya saya begini, seandainya, seandainya, oh, iya nengka tau mega nawa-nawana. Anu depa bajang, anu depa nakajadiang, nanawaini. Depa nabbu asena, maka niga menalli. Gangkanna ro matu narekko takko jaji, de najaji ase, kecewani apa? Lo yole cinnana daripada elona Puang Allah Ta'ala. Tetapi narekko engka tau ripaddiolo Puang Allah Ta'ala, paddiolo elona Puang Allah Ta'ala, de nengka namasara ati. De nengka namasolang atinna. Aga sabana apa? Lo yoloi, napole yoloi ko ritu araja kuasana Puang Allah Ta'ala. Insya Allah, narekko napole Puang Allah Ta'ala. Nah. Iyapa narekko turu aletami tu riaseng, engko mappakkie, mappakko jajian dan sebagainya. Gangkanna tassalaki. Narimakkuannanaro Bapak Ibu sekalian, pada kesempatan ini saya harapkan kepada kita semua, mari kita senantiasa jaga kebersamaan kita, jaga ibadah kita. Ajaki gaga lalai karena atuo-tuongeng lino. De gaga tu maladde ibakari matu, de gaga maladde yakkutanang, sangadinna pakkasiwiang iyanaritu sempajatta. Mudah-mudahan sempajatta deki gaga lalai, deki gaga tettangi, nassabari na karena jama-jamang atuo-tuongeng lino. Aja na to mareppa nasaba jama-jamang atuo-tuongeng lino, iya makanja mareppaki nasaba jama-jamang atuo-tuongeng ahera. Tetapi ko jama-jamang atuo-tuongeng lino, isalai manammu matu iyatu. Akkitaki siaga egana simpulolota, eganna orang paranna nasalai, eganna aga paddissengeng, iyami nakkeguna narekko yappagguruangngi, sekalinna deneki gaga, baje sangadie, apa yang tinggal kecuali de gaga lain sangadinna rampe-rampe bawang. De tu gaga monro sangadinna rampe-rampeta. Iye tomi ne rampe tauwe, narekko biasaki sibawa. Iye tomi ne rampe, ko mapaki sibawa tauwe, iyami tu ne rampe. Ko makanjai decenna tu ipau, ko majai jana tu carita. Iyami tu dua. Oleh karena itu, Bapak Ibu sekalian, semoga kita senantiasa selalu motivasi diri. Aleta pabbiasi, aleta papole riasengnge deceng. Yang kedua, aja nisappa iyaro weddingngi nassabari namasolang atinna padatta rupa tau. Apa mo maga kanja'na pakkasiwiatta, iko engka tau masolang atinna gara-gara ada-adatta, gara-gara pangkauketta, de'pa nasukku tappatta gitu. Tetapi narekko de'na gaga tau isolangi atinna, de'tu gaga tau nassabari na namaja atinna ri aleta nakenna pangkauketta, insya Allah, kan itu sama. Makanya dijaga apa yang kita lakukan, apa yang kita ingin ucapkan, kita jaga dengan sebaik-baiknya. Sarekkuammengngi, pada engkaki sipakalebbi. Sininna masalah bengki hadir. Yang selanjutnya, wa man istakhaffa bil jiran. Siapa yang meremehkan tetangganya, maka rugi kemanfaatan pada dirinya. Jadi, ajaki gaga mabaikangngi bali bolata. Ajaki gaga pandang-pandang entengngi bali bolata. De'tu gaga mariolo pewai, de' gaga mariolo pala sara, sangadinna bali bolata. Mo mage gana gagatta, de'to lagi tu pala sara. Passangke gana otota, passangke aga tanrena pangkatta, ko de' gaga tau iyewa sipoji, de' gaga tau pala sara, de' gaga tau pajampang. Tetapi narekko bali bolata, simpulolota, iyo maneng ite massimpulolo, de' gaga tau maja ri aleta, insya Allah, de' gaga mawatang ri seseta. Jadi, ko engka tu tau engka nassuro cinampa nalao tauwe, engka napigau ce, makkega tau, berarti tau mega passengaranna itu, tau mega pappidecenna itu. Apa de' tu gaga nasenga tau ri aleta sangadinna pappidecetta. De' gaga nasenga tau ri aleta sangadinna rampe-rampeta. Oleh karena itu, mabbali bola kita siddi tau, aja nisappa, aja tasisappa kekurangan. Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir. Nigi-nigi tau masa alena mateppang ke Puang Allah Ta'ala, mateppang ke surga Puang Allah Ta'ala, fal yukrim jaru, hendaklah dia memuliakan tetangganya. Pappakalebbi ri bali bolata, aja nisappa kekuranganna. Pappakalebbi ri bali bolata, ajana yurusu jama-jamanna. Nah, ajana yurusu. Manengka mappakkoro, kecuali narekko millaui tangnga ri aleta. Kecuali narekko millau tulungngi ri aleta. Pada-padanna engka napparelluang, meloi italakang undanganna, parellu. Meloi yakkarang anunna, parellui. Tetapi selama de' itu gaga naparellu ri aleta, de' naparellu idi mungkin anu ki ri alena. Insya Allah, pasti napakalebbiki, idi pakalebbi te ri alena. Onrongngi ri lino si assipakalebbireng. Yang ke selanjutnya, siapa yang meremehkan keluarganya, maka tidak ada kemanisan pada keluarganya. Jaji nassabari tu, na biasa tauwe de' gaga nyameng ri lalenna keluargana, nasaba pada alena ko ritu sipau kekurangan. Coba gare, narekko idi sipakalebbi, pada idi sihargai yang sibola, insya Allah aman itu. Makkeda gurutta, iko engka tau de' nakkeda mappangewang ilaleng bolana, insya Allah napaturu Puang Allah Ta'ala ko tu pappidallena. Tetapi narekko engka tau de' nakkeda de' nappangewang, iyako de' nappangewang ko ele, mappangewang ko tangasso, ko de' nappangewang ko tangasso, mappangewang, de' maneng nakkeda de' narita sijallo, ai, mabela barakka pole ri jama-jamangnge. Untuk itu, kesemuanya ini kita harus hindari, sarekkoammengngi pada engkaki manyameng. Pa de' gaga yakkatta ko ri lino, pekko carata sarekkoammengngi engkaki manyameng, engkaki masennang, nassabari to masennang, nassabari to manyameng, na karena de' gaga sussa ri padatta ko ritu rupa tau. Nassabari na to masussa, de' to gaga laing sangadinna polokkomi padatta rupa tau. Nah, narimakkuannanaro, mudah-mudahan kita semua senantiasa jaga ini, sehingga kita akan selamat, baik ri laleng atuo-tuongeng linota, makkutoro pemeng ri laleng atuo-tuongeng akhiratta. Sininna tomatoa bikin ki hadir, silessureng bikin ki hadir, tidak terasa, insya Allah, mungkin kita melakukan salat Idul Adha pada hari Jumat. Mudah-mudahan kita semua bisa hadir melaksanakan salat Idul Adha. Id artinya kembali, Adha artinya kurban. Kurban itu dari kata qaruba yaqrub qurbanan, artinya mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orang senantiasa mendekatkan diri kepada Allah, berarti senantiasa menjaga supaya dia tidak melakukan suatu dosa. Apa iyaro dosae, tenrisa'na-sa'na papolaisi. Iya dosae de' nattungka, nipigausi. Ya, narimakkuannanaro kita hindari. Bagaimana caranya untuk menghindari yang namanya dosa? Perbanyak berzikir. Perbanyak zikir. Astagfirullah, astagfirullah, banyak berzikir, banyak tahmid, banyak tahlil, dan sebagainya. Insya Allah, kita sudah terhindar dari yang namanya dosa. Nah, kapan kita selalu banyak bicara, nah, akhirnya nassabari, na karena megana cerita, wedding nassabari, okko ritu na wedding mega dosa ipapole, nasaba de gaga lain nabaca tau sangadinna anu kemi pura okko ritu ipau. Sininna tau-tau bikin ki hadir, sila bikin ki hadir. Saya kira apa yang saya sampaikan pada kesempatan ini mudah-mudahan ada manfaatnya bagi kita semua. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Minallahil musta'an. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.